Hei, na vekpi in hong nuhset ing ei. Jesu min tawh hong nuhset ing ei. Tuni pen 2025 kum June kha ni 3 ni hi ei. Tuni in ah bang thu hong gen ding ka hiam cih leh, leitungah mawhna nam nih le kisihkihna nam khat cih thu hong gen ding hi ing ei. Tua in ah mawhna nam nih i cih teh, a khatna pen Adam kiang pana luahsuh mawhna thu hong gen ning in ah, tua khit ciang a nihna pen ei i bawltawm mawhna cih om in ah, mawhna pen leitungah nam nih in ah Lai Siangtho in hong gen ahi ve. Tua in ah Adam kiang pan luahsuh mawhna pen kisihkihna tawh mai thei lo. Adam kiang pan luahsuh mawhna pen kisihkihna tawh mai thei lo. A yang tua pen tapidaw sung khawngah a tel tam het lo. RC khawngte in ah Adam mawhna khawng pen kisihkihna tawh mai thei ding a um. SDA khawngte in zong Adam mawhna pen, Adam tung pan i luahsuh mawhna pen kisihkihna tawh mai thei ding a um. UPC khawngte in zong Adam kiang pan a luahsuh mawhna pen kisihkihna tawh mai thei ding a um. AG sung zong pawl tua dan a a um om mawk e ve. PhD khawng zo khin in ah a tua Adam kiang pan luahsuh pen, luahsuh mawhna pen kisihkihna tawh mai thei ding a a um om mawk ahi ve. Ka lawmte tawh ka kikupkup ciang a tua dan na om mawk ahi ve. Tu nung in ah ka ni Awi, Australia pan ah America hong pai in ah, amah gospel in ah kong pai ci. Bang gen ding na hiam ka cih leh, luahsuh mawhna pen kisihkihna tawh mai thei lo cih tua thu le thukham zuina tawh vangam kitung lo cih tua thu gen ding a Australia pan ah kong pai ci. Amah pen a kum 90 pha. Nidang in a khamtung ngam bup ah siavuan a lian pen Doctor Ngin Thawng thuh laite hi in ah, tua hi a zi hi in ah, kisihkihna tawh Adam tung pan a i ngah, Adam kiang pan a i luahsuh mawhna mai thei lo, tua thu gen ding in ah hong pai hing, hong ci in ah lamdang sa thupi sa peuhmah ka hi ve. Tua hi in ah Adam kiang pan a luahsuh mawhna i cih mawk pen AIDS zawka a neite tawh kibang in ah, nupa kop khat in ah AIDS zawka a neina uh leh a zi a kei leh a pasal in a neina leh a nu gil sung a tate a om a kipan AIDS zawka pen awtu tawh lut pah in ah hong suah ciang AIDS a neisa hong suak mawk ahi ve. Tua mah bang in ah Adam tu le tate, Adam suan le par khempeuh in ah i nu sung pan suak phet mawhna a dimsa tawh kisuak mawk ahi ve. Mawhna a dimsa tawh kisuak pah. Ei deih thu, ei deih lo thu, ei mawhna bawl thu, mawhna bawl lo thu hi nawn lo. Awtu a lu a leu in ah i nu gil sungah mawhsa kisuak pah. Tua pen David in bang ci hiam cih leh Salan 51 neu 5 na, ka nu gil sungah ka om a kipan a mawhsa ka hi hi, na ci pah ahi ve. Tua hi in ah hih Adam kiang pan i luahsuh mawhna pen kisihkihna in ah maisak zo lo ahi ve. Kisihkihna in maisak zo lo. Jesu Khazih sisan bek in ah hong sawp thei. Jesu Khazih sisan bek in ah hong sil thei. Kisihkihna, in maisak zo lo e, maisak thei lo. Tua hi cianga hih ZBC la phuahpa inah koi cia na phuah hiam cih leh ZBC labu sungah i sah zel, tua sungah la phuahpa inah, ka hang hong gum zo lo khitui in ka maisawp zong ka launa daisah tuam lo, mawhna kum sawt siang thei lo, ka hang hong gum zo lo. Jesu kap kei tang ding si, singkhuam tunga khaina thuah, kei hong hon dingin hong hon, ama bek in hong hon. Hi na, hih lai-ah la phuahpa pen Mangkangte hi ngel in cin, Adam tungtawna i ngah mawhna, tua pen ka hang hong gum zo lo, khitui inah i maisawp siang zo lo hi. Ka hang hong gum zo lo, khitui in ka maisawp zong ka launa daisah tuam lo, mawhna kum sawp siang thei lo, ka hang hong gum zo lo. Jesu kap kei tang ding si, singkhuam tunga khaina thuah, kei hong hon dingin hong nga, aman bek hong hon thei, na ci mawk e. Tua hi na, Adam kiang pan luahsuk mawhna pen ka bangzah ta na kah hang inah mai thei lo, na kah hang hong gum zo lo, khitui bangzah ta inah a luanak na mawhna sawp thei lo hi, la in ci e. Tuate ZBC labu sung mah ah la phuahpa inah na tel lua i ciangah koi ci phuah hiam cih leh, bangin ka mawh sawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Tua khit ciang a nihna inah, ka sianna ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si hi. A verse lina bang pen dihsa mahmah kai ve. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu sisan bek inah hong sawp siang thei hi ci e. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosah si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Tel lua hi ve. Adam kiang pan luahsuk khawng pen kisih kihna tawh mai thei ding a, na up khak uh leh mai peuhmah lo ve, mai peuhmah lo. Na tel ding uh. Adam kiang pan mawhna pen lian lua mahmah ahih ciangin Jesu bek in a hemkhia thei, Jesu bek in a hong puakkhiatsak thei. Johan a lian 1 a neu 29 na, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno, tua Jesu bek in a hong lakkhiatsak thei in a, hong puakkhiatsak thei bek in a, ei kisihna, ei kisih kihna ciangciang khawng in a hemkhia zo lo, maisak zo lo mawk ahi. Sia Thawn in a tutung America hong paina a hun zatna khat pen ka ngai kik leh thupi sa peuhmah ka hi ve. Ei Zogam sungah gupkhiatna pa a minthang pen Reverend Doctor Hau Lian Kham hi a, a khua pen Ngennungte hi ei. Sia Thawn pen amah zong a khua pen Ngennungte mah hi ei. A beh uh pen Sia Hau Lian Kham hi ta leh, Sia Thawn hi ta leh, Sukte, uhpite hi uh in a, Pasian in nak zat mahmah, Sia Hau Lian Kham a zatna nasia mahmah in a, tun Sia Thawn a zatna nasia mahmah in a, Sia Thawn bang met kei bang Doctor Thawn a ci lian hi ta ing ei. Doctor Ki Dian Thawn cih ding hi mai hi. A hun zatna a gupkhiatna gen khempeuh ngai kik ing in a, a dem zo ding om kei tu laitak in a, Zogam bup ah a dem zo om kenteh. lamdang mahmah hi. Tua in ah Sia Thawn in ah tutu in ah America hong puzin thu ah a hun zatna koi ci hiam cih leh na ngai vo. Vantung gam lut nadingin gamtat pha a kisam lo hi lo a, a kizang thei vetvet hi lo hi ci ei. Sia Thawn i thugen in ah hong gen kik ning ei. Vantung gam tun nadingin gamtat pha a kisam lo hi lo a, a kizang thei vetvet lo hi ci mawk. A kizang thei vetvet lo. Gamtat pha, gamtat hoihna pen vantung gam tun nadinga gamtat pha a kisam lo bek hi lo in ah a kizat a kizang thei vet lo hi, Sia Thawn in ci ei ve. Tua pen a pom zo lo hon khat om nuteh. Bang hang in ah Sia Thawn in ci ngam hiam cih leh, Isaiah a lian 64 a neu 6na, note gamtat hoih pen beel puansia tawh kibang hi ci. Lai Siangtho a siamte pawlkhat in ah Lai a siamte pawlkhat in ah Lai Siangtho sungah, Hebrew Lai Siangtho sung khawng na en le uh cin, tua sungah note gamtat hoih penpen numeite i nindalna tawh kibang hi ci hi a ci zong om. Tua bel a man hiam man lo hiam thei keng. Tua in ah ei i gamtat hoih penpen beel puansia tawh kibang ci a ciang a, Sia Thawn in ah vantung gam tun nadingin gamtat pha a kisam lo hi lo a, a kizat in kizang thei vet lo hi ci zen ei ve. Doctor Thang Khan Thawn in a ci ei ve. Jakob a lian 2 a neu 10na, thukham khempeuh na zuih hang khat na khial leh a veh a khial na hi ci mawk ei ciang a, zat thei ding vet hi lo, Sia Thawn in a cih pen man mahmah ei ve. Job a lian 15, Job a lian 15 a neu 14 pan ah 16na bang sim leng bang ci hiam cih leh, Job in ah mihing a a piang peuhmah paubang het loin siangtho taktak zo ding ahi hiam? Pasian tungah a thuman zo kua om ding ahi hiam? Pasian in a siangtho vantung mite nangawn muang lo ahih leh ei mawh nei mite bang hangin hong muang mah ding ahi hiam? Mihing in tui dawn bangin siatna, mawhna i dawndawn a, mihing pen siathuai-in bangmah i man kei hi. Job a lian 15 a neu 14 pan 16na sungah hih bang lian a na gelh mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Sia Thawn in ah tua thu thei lo ahih ciangin vangam i tun nadingin gamtat pha a kisam lo hi lo a, a kizang thei vetvet lo hi. Man mahmah ahi ve. Hihte khawng bang SDA te bangin thal nial ding hi zen ahi ve. Tua hi in ah, luahsuk mawhna pan koici-in kisuahta thei ding hiam? A nambat nihna hi. A nambat nihna pen luahsuk mawhna, Adam kiang pan i ngah mawhna, tua sung panin ah koici-in kisuahta thei ding hiam cih thu hong gen ning ei. Luahsuk mawhna, mawhna nam nih om, a masa in a gen khin hang. Adam kiang pana luahsuk mawhna leitung mi khempeuh in kinei. AIDS zawk a, a nu le a pa in a neihna le a tate sungah awtu tawh a lut banga, Adam suan le par khempeuh i nu gil sungah i om phet a, mawhna a dimsa, mawhna a dimsa i nute i gil sungah a kiom hi mawk ahi ve. Tua hi ciang a tua sung pan kisuahta nuam mahmah, leitung mi khempeuh suahta nuam hi, suahta nuam. A theite hong suakta nuam, a thei lote hong suakta nuam. Hi lai e. Tua in ah Buddha balate in ah tua Adam pana i ngah luahsuk mawhna, tua pana a suakta nadingin ah Buddha balate in ah koi ci-a hahkat uh hiam cih leh, kum khat a khatvei zilong puai nei ahi ve. Zilong puai cihna tui kithehna, tui kibuahna nei. Tua pen bang a deihna uh hiam cih leh, a mawhna uh pana a tua tui tawh sawp ding, tui tawh sil ding cih ngaihsutna kum khat a khatvei, tua khatvei na leng pen ni nga hiam, ni guk hiam khawng tui kibuak nge nge uh, tui tawh kitheh nge nge uh in ah, tua a mawhna uh te a sawp siang nadinga Buddha balate in tua dana hahkat uh ahi ve. Tua tawh a mawhna a kisawp siang thei ding hiam? Kisawp siang thei peuhmah lo. Lai Siangtho in ah si kibaw lo in a mawhmaina om lo hi. Jesu sisan kibaw lo in mawhmaina na ngah kei ding uh hi, ci e. Buddha balate in ah zilong puai ci-in ah a tua tawh kisawp cihtak kisawp uh, kisil cihtak kisil uh. Tua pen mawhmaina ngah nadinga Pasian in teptehsah lo cih Lai Siangtho sungah kimu ahi. Tua khit ciang cih Buddha balate in ah kong muh kuhtu Kawlte in ci-in ah na hoih tampi tak sem uh in ah, piakkhiatna lam an hat mahmah uh in ah, tua khit cianga pumpi kidehna khawng zong hahkat mahmah uh in ah, ahi hang Pasian in ah sang lo. Bang hang hiam cih leh, si kibaw lo mawhna mai thei lo, sisan bulphuh lo hi cia, Buddha balate in ah a tua sung pana suakta thei lo. Tua khit ciang RC te in ah Adam kiang pana luahsuk mawhna a bei nadinga, a mai nadinga, RC naupangte khat a suahna le ni giat ciang tui tawh sawp mawk, tui tawh sawp. Naupang tui sawpna nei. Tua tawh mai dinga RC ten um leuleu. Tua khawng tawh mai peuhmah lo, tua tui sawpna khawng tawh mai peuhmah lo. Si kibaw lo mawhmaina om kei hi, hi lel. Tui sawpna tua ten mai thei lo, maisah thei lo. Tuate RC pawlpite in ah a mawhmai nadingin ah a topa, a phungyite kiangah pai in ah mawhsutna nei den uh ei ve. Tua khawngte tawh mai thei peuhmah lo. Adam kiang pan luahsuk mawhna pen RC phungyite ciangciang, RC phungyite lellel in ah maisah thei lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Hebru a lian 7, a neu 23 le 23 pan in ah 25na hong sim ning ei. Hih pen Lai Siangtho hong gen hi. RC phungyite i theih dinga a gelh, RC pawlpite i theih dinga a gelh, a kigelh Lai Siangtho hi. Hebru a lian 7, a neu 23 pan 25 dong hong sim ning ei. A kilamdanna a dang khat in siampi dangte pen si thei in a nasep zom paisuah thei lo ahih manin a mimal in tampi pha uh hi. Ahi zongin Jesu nungta tawntung ahih manin midang tungah a nasep ki-ap nawn loin amah mah in siampi nasep sem paisuak hi. RC siate, RC phungyite, RC topate tungah ki-ap nawn lo. Mi hihna si thei mawk in a nasepna kizom paisuah thei lo ahih manin ki-ap nawn lo hi. Lai Siangtho cihna hi. A neu 25na in bang ci hiam cih leh, tua hi a, mite a dingin a thu-umsah thei dingin amah Jesu nungta tawntung ahih manin ama tungtawnin Pasian kiang a zuante khempeuh tu-a kipanin a tawntungin a honkhia thei ahi hi. Jesu Khazih kunga a bat phia mawhsutte bek in ah suahtakna ngah ding hi. Jesu Khazih pen tu-a kipanin a tawntungin a honkhia thei ahi hi. Mihingte pen si thei ahih manin ah hih mawhsutna mawhphelna pen ki-ap nawn lo hi ci lel, ki-ap nawn lo hi ci. Phungyite tungtawna mawhmaina ngah ding ci-a a paite hell pai ding ahi ve. Jesu kiangah mawhsut mawhphel, Jesu tungtawna vangam pai a sawmte in ah vantung tung ding hi, Lai Siangtho in ci mawk hi. Tua hi ciangah Adam kiang pan luahsuk mawhna pen RC te in ah a tate uh a suah khit ni giat ni tui tawh sawp in ah tua tawh mai thei dinga um uh, mai peuhmah lo e, mai thei lo. Tua khit ciang a phungyite kiangah pai in ah mawhsut mawhphel in ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, mi tungah mawhsut mawhphelna ap nawn lo hi, ki-ap nawn lo hi. Jesu Khazih tungah ki-ap a, a tawntung a ding ahi hi. Jesu kiangah pai a mawhsut mawhphelte pen vangam tung ding hi ci e. Jesu tungtawn bek in ah vangam tung ding hi. Mawhsut mawhphelna pen RC phungyi, RC siate tungah Pasian in ap nawn lo cih pen i tel ding thupi hi. RC te in ah suahtak nading, Adam kiang pan luahsuk mawhna pan suahta nuam in a zon cihta zong in ah a lampi man lo mawk uh hi. Tua khit ciang SDA te in ah Adam kiang pan luahsukte, Adam kiang pan luahsuk mawhna pan suahta nuam ahih cianga bang ci hiam cih leh, Sabbath tang in ah Sabbath tanna tawh vangam tung ding kisa mawk uh hi ve. Tua pen Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Kolose a lian 2 a neu 16 le 17na in ah, tua ahih manin an neh tuidawn, biakna pawite, khadet pawi le Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei hen. Hong sim kik ning e. Tua ahih manin an neh tuidawn, biakna pawite, khadet pawi le Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un, ci ei. A neu 17na a nuai ah bang ci hiam cih leh, hihte pen mailamah a hong piang ding nate lim hi lel a, ahi zongin tu-in a taktak ahi Khazih hong om ta hi. Jesu Khazih hong om khin ahih manin ah, Sabbath tan nading, biakna pawite, khadet pawite kuamah in ah zui dingin ah na bawl nawn kei un, ci ei. Tua hong kikim lai pen SDA te in ah thukham, Topa Jesu i thukham paltat in ah, paltat in ah Sabbath tang mawk ei ve. Sabbath a tan pen Pasian lungdam mahmah ding na sa uh leh, Lai Siangtho sungah bawl nawn kei un a cih bawl in ah tua pen Pasian lungkim peuhmah lo. SDA thukham palsat, Jesu kammal palsat, Pasian kammal a palsat note hong ci ding hi bek mawk ahi ve. Tua ahih manin an neh tuidawn, biakna pawite, khadet pawi le Sabbath ni tawh kisai in kuamah in ngeina zui ding bawl kei un ci mawk ahi ve. Tua hi inah Sabbath tanna vantung gam tun gen lo, no ka kammal Lai Siangtho zui lo sem aw, ci-a dan a pia ding hi mawk ahi ve. Tuate hih Korintu masa a lian 10, a neu 25na, na lungsim uhah kisuanna a om lo nadingin sazuahna ah a kizuahsa peuhpeuh bangsa ahi hiam ci-in dongse loin na ut ut na ne thei ding uh hi, ci ei. Voksa tang kei inah SDA te inah Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho inah na lungsim uhah kisuanna a om loh nadingin sazuahna ah a kizuahsa peuhpeuh bangsa ahi hiam ci-in dongse loin na ut ut un na ne thei ding uh hi. Pasian kammal Lai Siangtho i hong gen ahi ve. Tua hi inah SDA te inah Adam kiang pan luahsuk mawhna pana suakta nuam lua hi cianga, Jesu Khazih sisan bek muanhuai lo hi. Ei lam pan zong na Sabbath tang lai ding, thukham nam sawmte zui lai ding, voksa ne lo ding cih tawh hong behlap mawk uh ei ve. Hong behlap mawk uh. Thukham nam sawm tawh thu hong kikhen ding hi. Pu Tong Sel, SDA pa bang inah tua dana gen setset mawk ei. Lai Siangtho in koici gen hiam cih leh, Lai Siangtho inah Galati a lian 3 a neu 10na, thukham tawh kipawl gamtatna a suang mi khempeuh in hamsiatna nuai-a a om mi na hi uh hi. Thukham tawh kipawl gamtatna a suang khempeuh in hamsiatna nuai-a a om na hi uh hi, ci ei ve. Tua banah Lai Siangtho sungah thukhamte kibeisa khin ta hi, kiphiat ta hi, ci-a gelh lai ahi ve. Gupna ngah nadinga kizang thei lo cihna hi. Tua lo leitung gamtat hoih nading khawng bel a zathuai tam peuhmah inah vangam tun nading bel kizang thei ngiat lo hi ci ei. Hi inah SDA te Adam kiang pan luahsuk mawhna pan suakta nuam ahih cianga Jesu sisan bek muanhuai kei inah Sabbath zong tang ni, thukham nam sawm zong zui ni, voksa khawng zong ne kei ni ci-a tua dana hong hahkat mawk uh. Lai Siangtho in si kibawl lo mawh mai thei lo hi. Jesu sisan bek in na mawhna uh maisak thei hi. Na behlap kei un, na behlap uh leh a chia tawh i uan kilik ta a, a dang lungdamna kici ta hi. Hell na pai kik ding uh hi. Galati a lian 1 a neu 6 pan na 9na na sim le uh cin hell tung kik ding ci. Jesu sisan gup ngah nading kicing lo hi ci-a a behlap uh ahi ve SDA te na. Tua inah tua khit ciang UPC te inah vangam tun nading pen Jesu sisan pen kicing lo hi ci ta. UPC te pen Jesu bulphuh mahmah napi a sisan pen vangam tun nadinga kicing lo hi. Tua hi teh Jesu min bekbek tawh baptize ding, tua tawh behlap ding. Tua khit ciang kam tuam pau ding. Tua hileh bek in ah vangam kitung ding hi, ci ta zen uh ei. Hih lai-ah tuiphumna bang tawh vangam i tun lo zia ding pen, vangam tun nadinga hong pia ahi lo lam pen Paul in ah siangtah in ah gen ahi ve. Paul in ah siangtah in ah gen ahi ve. Koi lai-ah gen hiam cih leh, hih lai-ah Korintu masa a lian 1, a neu 14 panin ah 17na hong sim ning ei. UPC siate in sim ngei mahmah lo hi ding uh ahi ve. Hih a tuiphumna bulphuh ultungsah mawk ahih cianga hong sim ning ei. Paul in ah, Paul i gelh hi ei. Paul in ah ama i ministry, Pasian ngam sungah a nasep hun sunga thu Lai Siangtho sungah a na gelh hi in ah na ngai uh. Krispas le Gaius cih sim lo, note khat beek hong tuiphum lo ka hih manin ka nuam mahmah hi, ci ei. 16na, ci na, ci ki ai ve. Stefanas te innkuan zong ka tuiphum mah hi ei, ci. Tuate cih sim lo, kuamah dang ka tuiphum lam ka thei kei hi. Khazih in tuiphum nasep a sem dingin kei hong sawl lo a, lungdamna thu a hilh dingin a hong sawl bek ahi hi. Lungdamna thu hilh dingin a hong sawl bek ka hi hi, ci mawk ei. UPC te bang khual a zin uh teh Jesu min tawh tuiphum, a siate in tuiphum nei uh leh nuam lua uh hi mahmah lo hi. Paul pen minthang, Lai Siangtho bu thak sungah tam pen a at pa hi in ah, pilna lamah a sang pen hi in ah, tua hun lai in ah PhD tawh a kikim pilna a nei khat hi in ah. Tua pa in koi ci hiam cih leh tuiphumna tawh kisai pen Krispas le Gaius cih sim lo, note khat bek hong tuiphum lo ka hih manin ka nuam mahmah hi, ci mawk. Mi nih bek tuiphum ka hih manin ka nuam mahmah hi, ci mawk. Tua dan in ah tuiphum leng kei tungtawn a, kei tuiphumna hanga gupna ngah na kisa ding uh hi, ci ahi ve. Ci ki in ah, Stefanas te innkuan zong ka tuiphum mah hi aw. Tua Stefanas a kici innkuan zong tuiphum mah ing ei, ci. Tuate cih sim lo, kuamah dang ka tuiphum lam ka thei kei hi, Paul in ci ei. Paul in ah hih zah a minthang, kum tampi Khazih a dinga na nasem mi tampi tak piangthak, tua sungah tuiphum pen mi nih le innkuan khat, tua teng bek tui ka phum ci. A neu 17na bang ci hiam cih leh, Khazih in tuiphum nasep a sem dingin kei hong sawl lo a, Khazih in tuiphum nasep a sem dingin kei hong sawl lo a, lungdamna thu a hilh dingin a hong sawl bek ka hi hi, ci ei. Khazih in a tuiphum nasep sem dingin a kei hong sawl lo hi. Jesu Khazih hang, Jesu sisan hang bek in ah gupna kingah hi cih lungdamna thu gen ding bek in ah hong sawl hi. Tuiphum nasep a sem dingin a kei hong sawl lo hi, ci ei. UPC khawngte upna tabel kikel kilinlian in ah, tua mana UPC khawngte vangam khat zong hong tung lo ding hi. Online kha UP a nuiza huai mahmah UPC upna ci a gelh kei. UPC pawlpi sungah a lut thei dingte pen nam nih a neih kul masa, nam nih tawh a kidim kei leh UPC sungah lut thei ngei lo ding. Mi khempeuh lut thei lo ding. UPC sung na lut nop leh nam nih na nei phot kul in ah, tua nam nih na nei kei leh cikmah hun a UPC pawlpi ah lut thei lo ding. Tua pen nambat khatna bang hi, kisam hiam cih leh Pasian it mahmah ding. Jesu zong it mahmah ding. Pasian sungah lawp mahmah ding. A lawp het lo. Nailung i khawi teh, nailung dam lote pen hih cia kunsuh, hih cia kunsuh ningniang in ah, a damte pen tak viuveu in ah, a dam le a dam lo kithei. Nailung dam lote dan a upna khauh, nailung dam lote dan a biakinn sung khawng ah hi ningniang le la, ihmun mu khawngte UPC sungah lut thei lo ding. Biakinn kikhop ding khawng a ut mel lote UPC sungah lut thei lo ding. UPC sung na lut nop leh Pasian it mahmah ding, Jesu it mahmah ding, lawp mahmah ding, lam ding, diang ding. Tua nambat khat kisam, UPC sung lut theihna ding. Tuate a nihna pen bang kisam hiam cih leh Lai Siangtho thei het lo ding hi se, UPC sung lutna ding. Lawp ngawp ding hi phot in ah, tua khit ciang Lai Siangtho thei het lo ding, tua teng hong lut thei ding uh. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho thei mawk leh hih lai-ah, Paul in ah Crispus le Gaius cih sim lo, note khat beh hong tuiphum lo ka hih manin ka nuam mahmah hi. Tua bang hi kei leh keima min tawh a kituiphum in na kigen kha ding uh hi. Stephanas te innkuan zong ka tuiphum mah hi. Tuate cih sim lo, kuamah dang ka tuiphum lam ka thei kei hi. Tuiphumna pen gupna ngahna hi het lo cih na tel lua. A nuai-ah bang ci gelh hiam cih leh, Khazih in tuiphum nasep a sem dingin kei hong sawl lo a, lungdamna thu a hilh dingin a hong sawl bek ka hi hi. Khazih in ah tuiphum nasep sem dingin ah hong sawl lo hi ci hi. Paul in ci in ah UPC khawng pen lawp mahmah ding, tua Lai Siangtho thei vet lo ding, a tuate bek a lut thei ding. Tua mana UPC khawng khang het lo hi. Kawlgam sungah AG khit ciang UPC te na hong zom in ah, AG le UPC bang pen a khan ngual khat hi in ah, tun UPC pen khang het lo pawlpi. Kawlgam sung khawng en leu cin khang kei, Tedim gam sung en leu cin, Tonzang gam sung en leu cin, AG pen a dim a mual a guam a dimto in ah, khuasim a dimto ta. UPC te a pen tam het lo mawk e. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho a tel a theite kuamah lut nawn lo. Hell lampi pai nadinga kikhemna neu khat hi cia mu ta uh e. Tua mana a nuiza huai mahmah UPC upna cih online a ka ten leh a en pen 30,000 bang pha ta. Tua in ah Adam kiang pan luahsuk mawhna pana UPC te suahta nuam mahmah in ah, tua cianga Jesu sisan bek cing lo hi. Jesu min tawh tui kiphum ding kisam hi. Kamtuam pauna zong kisam hi ci-in ah, kamtuam pauna bang pen Pasian letsong hi in ah, a nei khempeuh in ngah hi lo. Lai Siangtho sungah Korintu masa a lian 12na, a neu 28, 29 sung na sim suk le uh cin, tua sungah hoih ta in ah, kician ta in ah na gen ahi ve. Mi khempeuh in ah kamtuam pau thei lo hi. kamtuam paunak ngah lo hi, ci-a Lai Siangtho sungah kigelh ahi. Tua khong vangam tun nading sa in ah, ka cihsa mah banga UPC thu na ut le lawp mahmah phot ding, Lai Siangtho pen thei het lo ding. Tuate bek in ah, tua sungah lut ding in ah, a sih ciang hell khat khit khat pai ding, tua hi lel ngel in ah, Adam kiang pan luahsuk mawhna pan suahtak nading a phi pen UPC te a dan sepna pen a phi hi lo. SDA te i Sabbath tannate, thukham sawmte, tua voksa neh lonate pen Adam kiang pan luahsuk mawhna pan i suahtak nadinga a phi hi lo mawk a ve. A phi hi lo. In ah, tua hi in ah, Adam kiang pan i luahsuk mawhna pan suahtak nading a phi pen bang hiam cih leh, nambat khatna, Jesu um ding, Jesu um ding. A nihna, Jesu sisan bekbek in ka mawhna hong sawp thei hi, a dang bangmah kihel lo hi. Bangin ka mawh sawp siang thei, bang dang hi lo, Jesu si hi. A pha ka sep hang hi lo, bang dang hi lo, Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong go, vuk bang hong go sa si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo, Jesu si hi. Tua hi lel, tua lian bei in ah, Adam kiang pan luahsuk mawhna pen hong hepkhiatsak thei in ah, Adam kiang pan luahsuk mawhna pana kisuakta thei bek ahi. Tua leh gamtat hoihna khawng kisam lo, a bangmah kisam nawn lo maw? Kisam lua. Tuate pen a kisap hun in ah a kisam banga sep ding, vangam tun nading hi lo. Gamtat hoihna, piakkhiatna, ki-itna, neina, numei le pasal tavuan lopi a mawhna cih khawng zang lo ding. Tuate pen lu at deh cing ma, lu at ta lu. Tua dan hi in ah, a kisap hun a tuiphum a kisam le tuiphum ding. Kamtuam pau a kisam le kamtuam pau ding. Gamtat hoih a kisamna mun ah gamtat hoih gamta ding. Ang vangam tun nading hi lo. A kisapna mun ah a kisam banga zat kekkek ding hi bek in ah, vangam tun nadinga SDA te i zat banga zat ding hi lo, UPC te i zat banga zat ding hi lo, RC te i zat banga zat ding peuhmah hi lo ahi. Tua hi in ah, tun, tua pen, tua teng pen Adam kiang pan luahsuk mawhna tawh kisai. Jesu sisan bek in ah i mawhna hong sawp thei a, Jesu Khazih bek in ah hong hepkhiatsak thei a, ei leitung mihingte in ah kihemkhia thei lo, kisem thei lo cih tua a masa in ah hong gen ning ei. Tua khit ciang, tua khit ciangin ah ei i bawltawm mawhna cih khat om ahi ve. Ei i bawltawm mawhnate ahi leh bel kisih pia kisih kik ding. Ni khat antang kisih ding. Ni nih ni thum antang a kisih kik ding. Ka cih teh ni khat ni nih ni thum antang teh teh ding hi ka cihna hi lo. Tan kul mawk, kisih kik kul. Thupha i san kik nading hi na, vangam tun nading hi lo na, thupha i san nading a kisih kik kul mawk ahi ve. Hi na. Reverend Cin Sian Pau in a kisih kikna thu a gen bel, AG pastor khempeuh lah ah thupi sa pen ing. AG pastor te tua zah a gen thei om kei na. kisihkikna tawh vangam tun lo zia ding. Reverend Tin Sian Pau a khua pen Ngosingte hi in ah, nasia peuhmah hi ve. Ama i genna dena kong gen banga, U Ni Vuan mawhna pen nang i kisihna tawh hoih kik peuhmah lo ding hi. U Ni Vuan i mawhna pen a kisih nop le amah kisih kik ding, nungta lai hi leh, hong kisih hen lai hi leh, i Kawlgam hong hoih ding hi. Ama tangin ah kisihsah cih bang om lo hi. Tua mah bangin ah Adam mawhna pen ei in ah ama tanga kisihsah cih bang om thei lo hi. Tua pen tu lai hunte in ah Adam kiang pan luahsuk mawhna hangin ah kisik mawk uh in ah kizang thei lo hi. Gupngah nadingin ah kizang thei lo hi ci gen. Ahi hang ei i bawltawm mawhna om mawk i man ah a dawldawl a dawldawl a kisih ding tam lua hi. Gupna ngah dingin ah kizang thei lo bek in ah tampi om. Bang hang hiam cih leh kisih kik a kulna pen Khang Tangthu nihna a lian 7 a neu 14na sungah, note kiniamkhiatin ka mai nong zon uh a ahih leh na mawhnate kong maisak ding a, na leitangte thupha kong pia kik ding hi. Van le lei a bawl Pasian in ci ahi. Tua hi ciangin kisih kik lo a phamawh. Zinga i kisih pawlkhat om, suna zong thu ngen i kisih om, nitak a zong i kisih kik om. Mawhna tawh kipel thei lo mawh i te kisih den kul in ah thupha i san kik nading a kisih kikna bek kizang thei ahi ve. I kisih kik kei mawk leh thupha kisang lo ding hi mawk e. Tua pen Reverend Tin Sian Pau in ah Adam pan a luahsuk mawhna khong kisihsah mawkmawk ken, kisik mawkmawk ken. Adam kiang pan luahsuk mawhna pen kisih kikna tawh mai thei lo hi, ci-a siangtah a gen ahi. Tua hi in ah Kawlpi a ka om lai, Kawlpi Agape Church Sia Go Nang senior pastor sepna ka om lai, Tahan pawlpi a siate le a upate Carmel thungetna mual ah pai uh ahi ve. Carmel thungetna mual ah pai in ah a pai uh leh ni thum sung thu ngen uh. Tua leh ka minpih Vangtete, Pa Kap Thang Za Kap a kici khat galkap pension hong ciah in ah, amah galkap sungah duh a za khan bu hi in ah hong ciah. Tahan area lut a pastor-te le upa teng tawh Carmel thungetna mual ah pai in ah, a tua Carmel thungetna ni thum sung pen ka minpih Pa Kap Thang Za Kap pen kah cih ta kap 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 kap, ni thum sung kap kimawk, galkap pipi khat hong kap kimawk, hong ciah suk kik uh in ah, a ni thum a man khit uh ciang hong ciah uh in ah, Pa Kap Thang Za Kap piangthak ta hi, Carmel mual ah ni thum sung kap in ah hong piangthak kimawk. A Pa Kap Thang Za Kap zong a ni thum a kahna pen pianthakna na sa. A paipih a siate upate in zong kahna pen pianthakna sa in ah, kah hang hong gum zo lo a cih khawng pen na phawk kha lo hi ding ahi ve. Kahna tawh vangam tung ding na sa mawk uh ahi ve. Tua bang dan na om. Tua khit ciang 1977 kum hi in ah ka pianthak cil lai uh in ah, tua lai ka khuapihte Nu Cin Khai Za Cin a kici, a minthang mahmah dihdih khat piang mawk ei ve. Ko kiangah, ko khuapihte in ah a tua nu i nasepna hon khat a lamdang mahmah hong om mawk ei ve. Phaizate bangin ah Pasian zom a, a muan uh in ah khupdin a cih leh khupdin pah, phaizate khupdin uh ah a uh le a pang bet thah in ah tua a bet hanga a Pasian bet dana ngaihsun uh tuat uh ahi cianga heh lo. Nu Cin Khai cin a lamdang mahmah ka khuapihte uh khat om ngei hi ei. Tua le kei kiang hong pai in ah khupdin in hong ci. Pasian mai-ah khupdin in ci. Kei hong khupdin. Tua khit ciang na mawhna pulak hong ci in ah ka nung pana hong tum in ah kei hong ka pulak thei a, a pulak om lai hi ci mawk, ka awm pana hong tum in ah gen lai, gen lai, om lai hi ci. Gen ci ta gen. Tuate ka sam pana hong man in ah na mawhna om lai hi, gen, gen, gen ci, ci lamah hong kai mawk in ah ngaihsut pia ngaihsun lai, gen om lai hi ci lam pana deita hong kai leuleu in ah ka gen thei khempeuh ka gen khit ciang, tun bel na mawhna mai ta sam in ci ei, vangam tung ni ci ei hong ci mawk ei. A tua hun lai khawng a tua dan tawh mawh mai, tua dan tawh mawh mai kisa lai ei cianga, kinuam peuhmah hi ei, tua dan hi na. Tua dan tawh mawh maina om lo. Jesu sisan le upna tungtawn beh a mawh mai thei lam pen a nung pana Sia Hau Lian Kham thugenna tungtawna telsiang mahmah ka hi ve. Sia Hau Lian Kham in ah koi ci gen hiam cih leh, Sia Hau Lian Kham in ah nang pen ci, gentehna, nang pen mi bawng khat suangtum tawh deita a talbo na den leh a tua bawng talpi pen a talbo kha, a talbo kha lian in ah hong tuh pah in ah hong si suak mawk hi, hong si hi. Tua hong sih tak ciang na liau lo a phamawh ta hi. Kisih pha mahmah in ah bang dinga hih suangtumpi tawh deng kha mawk ka hiam ci a, kisihpi na kisih teh na mawhna a mai hi a ci. Mai peuhmah lo. Tua suangtumpi tawh tua bawngtalpi na den khit teh mawhmaina pen nang lam om nawn lo in ah a bawngtal neipa in ah mai ta ei hong cih leh tua beh mai thei a, tua lo pen nang i kisihnate kizang thei nawn lo hi hong ci ei. Mawhmaina i cih zong Pasian in ah, aw, mawh nei taktak hi ngei ci a tel ding, SDA te bang tel zo lo ahi ve, mawh nei taktak hi ci, themkhat bek tel in ah a dongdong. 100, mat 100 in ah tuat leng mat 100 ciang ban lo mawk uh in ah amau pen mawh nei ahihna pen za lah ah 10 za khai nung ciang khawng bek kimu ding uh ahi. Tua in ah Sia Hau Lian Kham in ah na mawhna a mai nading pen kei mawh nei taktak hi, kei sepna tawh vangam tung kei ning, kei gamtat hoihna tawh vantung gam tung kei ning. Jesu sisan hang bek in a suahta hi na cih tua khit tua dana thu na nget takteh Pasian in hong sang thei hi bek a. Sabbath ka tan man hi, ka thukham zui man hi, Jesu min tawh ka tuiphum man hi, ka kamtuam mat pau man hi na cih leh Pasian in hong maisak thei lo hi. Si kibaw lo mawhmaina om lo hi. Hebru a lian 9 a neu 22na, Hebru a lian 9 a neu 20na, Pasian le mihingte Jesu sisan bek tawh i kiciamna ahi hi. Jesu Khazih sisan bek tawh Pasian tawh le mihingte a kiciam i hi hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah kigelh hi ci. Tua hi-in ah Nu Cin Khai Za Cin tawh ka kithuah hun sung uh pen mawhmai nadinga kisih kikna nasia takin a bulphuh in ah, Topa Jesu kum 30 le kum 3 leitung hong om lai pen kisihkikna tawh vantung gam kingah ahi ve. Adam panin ah Mosi khang dong pen tuuno go in ah tua tawh kithoih in ah tua tawh vantung gam tun nadinga Pasian in lampi gel ahi ve. Mosi khit Topa Jesu leitungah kum 30 le kum 3 a nuntak hun sung tuuno tawh thoihna Pasian sang nawn lo. A Topa Jesu la singlamteh tung hong si nai lo. Kawlte pau hileh satku matku kalah tua hun sunga i suahtak nadingin ah Pasian in ah lam khat hong honsak a, tua pen nambat khatna tui kiphum ding, nambat nihna ah kisihkik ding, tua tawh vantung gam tung ding. Johan in ah tuiphumpa Johan a kicihelna pen aman tuiphum, tuiphumpa Johan in ah tua hun sungin ah mite tuiphum, mite kisihsah, tua tawh gupna kingah ahi ve. Singlamteh tungah Topa Jesu tawh a kikhaikhawm gutapa pen kisihkik ahih mana vangam tung pah ahi ve. Tua hun lai pen tui kiphum ding, kisihkik ding, khat zawzaw a zang ngah uh leh gupna ngah uh hi ve. En Topa Jesu hong kikhai khit a, a sisan hong buakkhiat khit cianga kipan pen rapture ni dong pen Jesu sisan le upna kigawm in ah gupna kingah thei bek in ah, SDA te behlap bang neunau a behlap tawh vangam kitung lo, UPC te behlap neunau dan a behlap tawh vangam kitung lo, RC te i a behlap neunau dan a mazi a behlapna mun om in ah, a topa te uh a behlapna mun om in ah, amau gamtat hoihna a behlapna mun om in ah, tuate khawng pen Topa Pasian sang lo, sang lo. Topa Jesu a thawhkik ni kalaka pen a tung pan a nuai lam dong kike in ah, tua kipan pen Jesu sisan lo ngal bangmah in ah eite hotkhiatna hong pia thei nawn lo mawk ei. Tua in ah Nu Tin Khai ci in ah tua dan tawh ka nung pana hong tum, ka awm pana hong tum, ka sam hong nu in ah, ka sam pana hong kai, a langkhat pana hong kai. Hei, tung sam ni cei tua ah pula thei sam na hi teh hong ci mawk e, tua dan a hong ci kisihkikna zang in ah, AG sungah gupkhiatna tel lo honpi khan tuate in ah kisihsah kapsah ngeingai. Tuiphum sung pana te zong kapsah ngeingai. ZBC te bang kapsah ngeingai uh in ah, a kap teng piangthak cia ciamteh uh. A kap teng in zong hih a kap buang i hi teh vangam kitung in teh ci lel uh. Kisihkikna tawh vangam tung ding hi leng nambat khatna i mangngilhsa tam lo ding. Kisihkikna tawh vangam tung ding hi leng i mangngilh tam lo ding. Vangam kitung thei lo. A nunung pen in ah khat hong gen ning in ah, Sia Hau Lian Khamtung tawna Khamtung gambup in ah gupkhiatna a tel ahi ve. A kitel ahi ve. Tua ma in ah tuiphum sungah khawngah i om lai, thukham pen i SDA te dan a i tan lo hang thukham kibulphuh mahmah, gamtat hoihna kibulphuh mahmah ahi ve. Tua hi in ah Sia Hau Lian Kham hong khan ciang, upna le Jesu sisan hang bek hi cih kithei ahi ve. Sia Hau Lian Kham i thugen tampi tak ngai ing in ah, Sia Hau Lian Kham khut nuai ah kum 5 sung Lai Siangtho sang kah ing in ah, Sia Hau Lian Kham in ah gupkhiatna hong gen tak ciang mite kap ngeingai cih peuhmah om lo. Sia Hau Lian Kham crusade, Tedim gambup ah crusade bawl, a kap ngeingai ngai khat zong om lo. Tonzang gamah gupkhiatna thu gen a kap om ngeingai peuhmah lo. Khat le nih a kap le kap bek hi cin, kap ngeingai Sia Hau Den Kham Kru sia, mi kap ngeingai, gupkhiatna a genna kap ngeingai cih khat vei zong mu ngei lo kei. Sihzang gamah hong pai mi tampi tak ki-ap in a, awltha khol hong sam ngup in a, Jesu sisan le upna bek hang gupna kingah hi cia a pom teng hong sam a kap om lo. Kinuam lua in a pawlkhat in a, a phei bek in a ka laisai. Gup ngah nading na baih lua lawmlawm ei, gup ngah nading na baih lua lawmlawm ei, ei sep kul lo ta yen cia a phei beng tawh, a khut beng tawh nuam lua in a, lamdang lua cih thei mahmah hi lo. Tun tulai evangelist khawngte, pastor khawngte, PhD ong khawngte in a, vangam tun nading a kisih kina kisam ci mawk in a, kapsah ngeingai un a, Sia Hau Lian Kham i gupkhiatna gen le tua te pawl kigen bel kibang vet lo mawk in a, kei bang ka lu a peipei kai. Tua man a kisih kik vet kisam hi. Tua pen Adam mawhna, Adam kiang pan luahsuk mawhna pen kisihna tawh, kisih kikna tawh kingah lo hi. Jesu sisan bek in a i mawhna hong sil thei, hong sawp thei hi. Ei kisihna pen kizang, a kizat a kizang thei lo hi. Jesu Khazih sisan bek tawh a kisawp siangte i hi hi. Jesu hang bekbek hi. Adam kiang pan luahsuk mawhna pen Jesu sisan bek in maisak thei hi. Tuate ei mawhna ahih leh bel kisih kik kul, thum kik kul. Tua ahih kei leh ei kudai i daupai thei nawn lo, i tate daupai thei nawn lo, i tute daupai thei nawn lo. Tua in a mawhna nam nih om a, kisih kikna pen nam khat bek om in a, ahi hang a pen na tel lo ding uh lau kei ciang a, mawhna Adam kiang pan luahsuk mawhna khat bek om ahi ve. Khat bek om. A tua pen Jesu sisan bek in a maisak thei. Kisih kikna kizang thei lo. Eng, tulai RC khawngte a kipan a piangthak nai lo te, ei sung khawng pan tampi ta in a, Adam i mawhna na leng pen kisihna tawh mai thei ding a um tam peuhmah hi. Ei sung khawng tam peuhmah, Tuiphum sung khawng tam peuhmah. Tua khit ciang ei mawhnate i leh bel kisih kik kul in a, tua man a kei a ding bang pen mawhna nam nih om hi. Adam mawhna le ei i bawltawm mawhna, mawhna nam nih om. Tua khit ciang kisih kikna pen nam khat bek om hi, kei a ding in a nam khat bek om. Tua pen Adam mawhna pen kisihna kizang lo ei ciang kei ding om lo in a, nam khat pen kei i mawhna, ka pu ka pa i mawhna, tuate kisih kik tak mah a kisih kik kul mawk in a, kei a ding a kisih kikna pen khat bek om. Adam mawhna tawh kisai kei kisihsah thei namte hi lo. Tua hi ciang a, tua pen Jesu sisan hang bek in a ka suakta hi ci up ding hi in a, tua hi ciang a kisih kikna pen kei ding in a Adam mawhna tawh kisai kizang thei lo. Tua khit ciang kei i mawhnate hi leh bel kisih kul in a, nakpi tak a kisih kik in a, Pasian kiangah thum in a, tau in a, kap in a, Pasian kiang zuan kik zel ka hi ve. Tua hi. Tua man a tuni pen tua zah hong gen ni in a, a telsiam ni in a, mimal kim Topa Pasian in a thupha hong pia inla, Kha Siangtho in a hong telsak kim ta hen ci in a, thu hong ngetsak ing ei. Kimuhdahna hang hi lo in a kong deihsak luat man in a, gen ding a val dong in a hong gen kha ning in a, hong telsiam un cih tua hong thum ing in a, Kha Siangtho in a thuman lampi hong musah in hong telsah kim ta hen ci-in ah thu hong ngetpih ing ei. Lungdam ei.